Prosesu aprendizajen iha Fakuldade Siénsias Sosiais no Polítikas paradu, tanba udan bee nakonu iha sala de aula. Kuarta ne'e, prosesu aprendizajen iha Fakuldade Siénsias Sosiais no Polítikas iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e paradu, tanba udan bee nakonu iha sala de aula, hafoin udan ne'ebé akontese iha tersa madrugada ne'e. Dekanu Fakuldade Siénsias Sosiais no Polítikas, Alarico da Costa Ximenes, hateten, estudante sira-nia prosesu aprendizajen labele la'o, tanba bee nakonu tiha sala de aula, maibé parte universidade mós kontaktu ona ekipa bombeiru hodi halo normalizasaun. Agora ita iha hela tempu períodu udan. Ne'ebé buat ne'e akontese, akontese inundasaun reál, akontese duni iha ne'e. Tanba ita-nia edifísiu ne'e harii kleur ona ne'e. Hali iha tempu portugeza, 450 anos, mai Indonézia, 24 anos, agora mai tan ita, independénsia, kuaze 25, ne'ebé iha mudansa klimátika afeta tebes ba iha ne'e inundasaun. Tanba estrada komesa hi'it sa'e, hi'it aas. Agora kanál bee nian atu sai ne'e komesa lote, dala ruma entupidu. Entaun, udan boot mai, oras 4, 5 hanesan ne'e, bee iha ne'e labele sai. Mas bee sira iha estrada boot sira ne'e, iha ne'ebá mak tama fali mai iha ne'e, entaun kria inundasaun iha kampus ida-ne'e. Ne'e mak hanesan ita haree, bee kuaze ne'e, bee mak domina hotu de'it iha ita-nia kampus laran. Maibé, ita la rende ba ida-ne'e, ita kontaktu ona instituisaun sira ne'ebé kompetente, hanesan bombeirus, sira prosesu birokrasia, ne'ebé ami liga hotu ona, hein sira mai atu para rezolve inundasaun ida-ne'e. Afeta tebes ba prosesu aprendizajen, ensinu iha Fakuldade Siénsias Sosiais nian. Embora balun agora sei iha prosesu rejistrasaun, balun iha ona prosesu aulas, mas estudante foun seidauk mai, prejudika ba estudante sira tuan ne'e, foun seidauk manda ofisiál mai iha ami, ami seidauk simu, dala ruma marsu karik, mas sira afeta ba sira tuan ne'e. Afeta tanba aula sira labele utiliza ho másima, tanba bee tama hotu, entaun loloos estudante sira-ne'e mai atu frekuenta aula, maibé tanba situasaun hanesan ne'e, dala ruma ita husu sira-nia disponibilidade para ajuda hamoos sala laran sira-ne'e, entaun hanesan afeta ba sira-nia prosesu aprendizajen ne'e durante ne'e. Mais ou menus, desde horisehik to'o agora ne'e, loron rua ne'e mak afeta tebes. Iha fatin hanesan, tékniku administrativu Domingos da Costa Salsinha hateten, udan boot ne'e difikulta tebes estudante sira-nia prosesu aprendizajen, tanba sala de aula bee nakonu hotu, nune'e prosesu aprendizajen labele la'o. Impaktu ba sistema aprendizajen iha fakuldade ne'e maka hanesan agora. Se inundasaun, bee tama aula sira nakonu, estudante sira mós atu tuur halo nu'usá? Dosente sira manorin-na'in sira-ne'e atu hanorin sá, atu tuur iha bee leten ne'e, dosente labele karik. Tanba ne'e maka ita haree liuliu planu governu nian, ini estatál ba saneamentu ne'e. Di'ak liu bailoron ne'e, tempu bailoron tenke kontrola didi'ak valeta sira-ne'e, atu nune'e tempu udan labele mosu tan inundasaun hanesan agora daudaun. Estudante Sidónio Benevides triste, tanba sala de aula nakonu ho udan been, hodi prejudika sira-nia prosesu aprendizajen, tanba ne'e nia husu ba ministériu relevante atu haree situasaun ne'e, nune'e iha futuru labele akontese tan. Di'ak, ha'u hanesan estudante ida, sente triste tebes. Inundasaun ida-ne'e prejudika tebes ba ami-nia aprendizajen, no halo ami la tuir aula, no ha'u husu ba parte kompetente sira atu bele rezolve lalais para ami tuir aula ho normaliza fila fali, no alin sira ne'ebé mak tuir mai futuru bele di'ak. Tuir observasaun GMN iha terrenu nota katak, daudaun ne'e estudante no dosente sira hamoos hela udan been ne'ebé tama iha sala de aula, nune'e estudante sira bele tuir fali prosesu aprendizajen ho di'ak. Ekipa kobertura, GMN.